Համաձայն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, եթէ նոր կը միանաք, լաւ օր անգամ եւս ձեր բոլորին։ Ցանի հաղորդավար Անթոնին եւ Հուրին ձեզի հետ են առաւօտեան բարեւ յայտագրով, բարի լոյս պիտի ըսենք ընկեր Գրիգոր Էքմեքճեանին, բարի եկած ես։ Բարի լոյս, բարի տեսնուք։ Բաւական է չենք դիմաւորած քեզ մեր ստուդիոներէն ներս։ Մենք մեր ունկնդիրներուն առաւօտեան արդէն կանուխ ժամերէն փոխանցեցինք, որ, ուրեմն, աջակցութեամբ Հոյտա Նիկոլ Աղբալեան կոմիտէի, Այբ սերտարանը անգամ եւս նոր իբրեւ տարեշրջան սկսաւ իր աշխատանքներուն։ Այս տարի ձեր պատասխանատուութեամբ, չէ՞, դուք ստանձնեցիք, ուրեմն, այդ գործը։ Հիմա մենք պիտի անդրադառնանք Այբ սերտարանին, թէ Այբ սերտարանը ինչպէս կը գործէ, ուսուցիչներ, աշակերտներ եւ այլն, բայց ընդհանուր գիծերու մէջ, եթէ այսպէս, Արտու, կ'ըսէի, չէ՞, թրենտ մը եղաւ ընդհանրապէս after school-ի երեւոյթը այս օրերուն, նաեւ տեղ մը կարիքէ մը կը ծնի, չէ՞, կու գայ, այսինքն, երբ որ բան մը կը դառնայ, փոխադարձ կարիքներէ կու գայ, ի՞նչն է կը կարծէք, ըստ քեզի, որ այս օրերուն սերտարաններու թիւը բարձրացաւ, ըլլայ ատիկա լիբանանեան մակարդակի, այսինքն արաբներու շրջանակին եւ հայկական միջավայրէն ներս նաեւ, ըսենք, շատցաւ թիւը այս սերտարաններուն։ Նախ առիթը օգտագործեմ բարի վերամուտ մաղթելու։ Այո։ Ճիշդ է, մէկ երկու շաբաթով ուշ, բայց տակաւին վերամուտի մթնոլորտի մէջ ենք։ Մթնոլորտի մէջն ենք։ Բոլոր դպրոցներուն, բոլոր հայկական վարժարաններու, բոլոր հայ աշակերտներուն, ուսուցիչներուն, ծնողներուն, տնօրէնութիւններուն, բոլորին անխտիր, յուսալով, որ այս տարի ապահով եւ հեզասահ տարեշրջան մը կ'ունենանք բոլորս։ Ուրեմն, սերտարանի հասկացողութիւնը նախ ըսենք, որ փոխուեցաւ։ Փոխուեցաւ։ Այսինքն, նախկինին սերտարանի հասկացողութիւնը տարբեր էր, հիմա մօտեցումը ամբողջութեամբ տարբեր է, որովհետեւ կեանքի պայմանները փոխուեցան, տնտեսական վիճակը փոխուեցաւ, ոչ թէ միայն երկրի մակարդակով, նաեւ ընդհանրապէս, ասենք, շրջանի մէջ ալ։ Նախկին ժամանակներուն, օրինակ, ես կը յիշեմ, երբ որ մենք աշակերտներ էինք, քիչ կը լսէինք կամ ընդհանրապէս չէինք լսեր սերտարանի մը մասին։ Մեր օրերուն մեր ծնողները չէին կրնար, մենք համեստ ընտանիքներու մէջ մեծցած։ Անկախ անկէ, անկախ անկէ, այսինքն, հազուագիւտ կը պատահէր, որ կը լսէինք, կամ նոյնիսկ անձնական ուսուցիչի ներկայութիւնը տունէ ներս։ Եւ եթէ այդ մէկը պատահէր, կը նշանակէ, որ այդ աշակերտը իսկապէս կարիքը ունի, այսինքն, տուեալ դասանիւթի մը մէջ իր աշխատանքը, իր արդիւնքները բարելաւելու։ Անկէ ետքը ժամանակները, երբ որ անցան, սկսան սերտարանները կամաց-կամաց գործել։ Հիմա սերտարանի հասկացողութիւնը օրին ընդհանրապէս, չեմ անշուշտ բոլորին նոյն բանի մէջ, կատեգորիի մէջ դնել, բայց ընդհանրապէս եղած էին աշակերտները պատրաստել պետական քննութիւններուն, պրըվէի թէ պաքալորիայի։ Ինչու չէ նաեւ այդ մէկը աւելի, այսպէս, նախորդ դասարաններու, 8-րդ, 7-րդ, 11-րդ, 10-րդի աշակերտները նախապատրաստել նաեւ այդ քննութիւններուն, կամ, ինչպէս կ'ըսեն, reinforcement, այսպէս, իրենց արդիւնքները բարելաւել, եթէ որոշ դասանիւթի մը մէջ դժուարութիւն կը դիմագրաւէ, յաւելեալ աշխատանքներով իրեն բարելաւել վիճակը, ընթացքը։ Հիմա բոլորովին տարբեր է։ Հիմա այդ ալ կայ, անշուշտ, ատոր վրայ աւելցան քանի մը բաներ։ Աւելցան նախ դասացուցակը ամբողջութեամբ սերտարանէն ներս, ըսենք, ամբողջացնելու, կատարելու այդ հրամայականը, անհրաժեշտութիւնը։ Երկրորդ, այսպէս, որովհետեւ կեանքի պայմանները կը ստիպեն մինչեւ կէսօրէ ետքերը, կամ ոմանք նաեւ մինչեւ երեկոյեան, ըսենք, կանուխ ժամերը, ստիպուած կ'ըլլան իրենց զաւակները թէկուզ փոքր տարիքէն յատուկ սերտարաններու մէջ, այսպէս, հոն արձանագրել, վստահիլ իրենց ներկայութիւնը, խաղով, ակտիվիթէով, որեւէ մէկ աշխատանքով, այդ պզտիկին կէսօրէ ետքուայ ժամերը ամբողջացնեն, մինչեւ մաման, պապան գործը վերջացնեն։ Ասիկա ուղղակիօրէն կապուած է տնտեսական վիճակին, բան մը, որ նաեւ ուսուցչական կազմին ազդած է։ Այսինքն, եթէ Լիբանանի մակարդակով խօսինք, 2019-էն առաջ եւ 2019-էն ետք, շատ բան փոխուած։ Տնտեսական տագնապը, որ կայ, ստիպած է այսօր մեծ թիւով ուսուցիչներու կամ անձնական աշակերտներու, այսպէս, դասերուն հետեւելու պարտականութիւնը ստանձնել տուներէ ներս եւ կամ սերտարաններու մէջ աշխատիլ, կամ իրենք իրենց սեփական սերտարանները ունենալ, որովհետեւ այսօր կարիքը կը զգացուի երկրորդ եկամուտի աղբիւրի մը։ Այս մէկը դժբախտաբար կը պատահի նաեւ առանց հսկողութեան։ Ասիկա նաեւ պէտք է նկատի առնել, որովհետեւ բոլոր սերտարանները չեն, որ կը կատարեն այն, ինչ որ պէտք է կատարեն կրթական աշխատանքի մէջ։ Հիմա ատի լիբանանեան բան է ատիկա, ամէն ինչ որ առանց օրէնքի աշխատողը կամ ինքն իր գլուխէն այսպէս սերտարան բաց, պարզապէս շահաբեր ըլլալու համար, ատոր համար բացած է, շահի համար։ Խորքի մէջ սերտարանը յաջորդ դպրոցէն կու գայ, նոյն ձեւով մը, կէս մը նոյն մթնոլորտը պէտք է ըլլայ, չէ՞, ընկեր։ Այսինքն հիմա կրթական աշխարհի մէջ կ'ըսուի, որ աշակերտը պէտք է որ իր միջավայրը փոխէ, որպէսզի նաեւ իր մթնոլորտը փոխելով, այսինքն դպրոցէն տուն վերադառնալով, աւելի այդ մէկը կ'օգնէ իրեն դասերուն անգամ մը եւս կեդրոնանալու։ Բայց սերտարանի նաեւ մթնոլորտը որ կայ, այսպէս կ'ամբողջացնէ դպրոցը, կը շարունակէ դպրոցը, եւ հոս կու գայ կարեւորութիւնը այդ սերտարանի մէջ տիրող ընկերային մթնոլորտին վիճակին, որովհետեւ դպրոցական մեր գիտցած սովորական դասական դասարաններու բաժանումը չէ, աւելի խմբային աշխատանքներ են որ կ'ըլլան ուսուցիչներու, ըսենք, հետեւողութեամբ։ Ասիկա կը ստեղծէ որոշ մթնոլորտ մը ներքին, աշակերտական, ընկերային մթնոլորտ մը, որ անշուշտ հրամայական կայ այստեղ առողջ ըլլալու այդ մթնոլորտը, որտեւ նաեւ ատիկա կը նպաստէ աշակերտին նկարագրին կազմաւորման։ Անշուշտ, այսինքն պայմաններ պէտք է ըլլան, չէ՞։ Այնպէս մը չէ, որ ով որ կրնայ կամ ով որ ունի ատ կարելիութիւնը, երկու սենեակ, երեք սենեակ տունի մը մէջ սերտարան բանայ, անուն մը դնէ եւ պզտիկները հաւաքէ։ Այո, եւ պզտիկները հաւաքէ։ Կը կարծեմ, որ յատուկ նպատակ պիտի ըլլայ, տեղդ պէտք է նաեւ սերտուած ըլլայ։ Սերտուած պիտի ըլլայ, ուսուցիչներու ընտրութիւնը։ Այսօր, օրինակի համար, երբեմն սերտարաններու պարագային, որ քիչ առաջ կ'ըսենք, մարդիկ այդպէս կը բանան, մարդիկ, որոնք ուսուցիչ չեն, ուսուցչական վկայական չունին, կամ տարիները չեն աշխատած, փորձառութիւն չունին, ունին վկայական, փորձառութիւն չունին։ Բայց որովհետեւ թրենդ է, ինչպես որ թրենդ է, հա, այդպէս կը հաւաքուին մէկտեղ եւ երկար ժամանակի վրայ ատիկա աշակերտը պիտի տուժէ, այսինքն մենք, սերտարանին նպատակը աշակերտն է։ Գլխաւոր նպատակը ատ է, չէ՞։ Այո, բարեբախտաբար այդ անձինք, որ այսպես ոչ ուսումնասիրուած ձեւով սերտարանները կը բանան, երկար չեն գոյատեւեր, որովհետեւ վերջաւորութեան արդիւնքը պիտի երեւի, չէ՞։ Ճիշդ է, որ սերտարաններու պարագային մենք ծնողներուն կ'ըսենք, ատի ըսածս, ճիշդ է, որ մենք ծնողներուն կ'ըսենք, որ սերտարանը նաեւ պէտք է, ծնողները այստեղ մեծ դեր ունին խաղալիք, պէտք է համոզուին եւ հասկնան, ընդունին, որ կախարդական գաւազան չունի սերտարանը։ Բայց այդ մէկը չի նշանակեր, որ աշակերտը չակերտեալ, ըսենք, լքուած վիճակի մէջ մնայ սերտարանի մէջ, որովհետեւ անձ մը փորձած է շահաբեր, ըսենք, բան մը մէջտեղ բերել։ Չէ, այդ աշակերտը պէտք է բարելաւի իր ընթացքը, ըլլայ կրթական, ըլլայ ընկերային, ըլլայ որեւէ մէկ բան։ Այստեղ կարեւոր է, որ անձը գիտնայ ինչ աշխատանք կը տանի որ։ Ճիշդ։ Խօսինք քիչ մը Այբ սերտարանի մասին, մեզի ինչ կրնաս ըսել նպատակի մասին, քանի մը տարի է կը գործէ այս սերտարանը, նորութիւն չէ։ Շրջանը, այո, կարեւոր շրջան է, Մզհերի մէջ, Աղբալեան Հոմենտմեն մարզամշակութային համալիրէն ներս, ուղղակի ՀՅԴ Լիբանանի Աղբալեան, Նիկոլ Աղբալեան կոմիտէի, ես իմ կոմիտէս անուն մոռցայ, Աղբալեան կոմիտէի, ուրեմն, այսպես, հովանիին տակ գործող, չէ՞։ Աջակցությամբ, կոմիտէն, որտեւ, ըսեմ նաեւ, որ ամբողջությամբ, այո, նեցուկ կանգնած է այս սերտարանին, որտեւ սերտարանը ունի իր նաեւ պէտքերը, ասենք, տեղի իմաստով, սրահի իմաստով, կահկարասի իմաստով, էլեկտրականություն, ջուր, ամեն ինչի այս բոլորը, այս բոլորը կոմիտէին նաեւ աջակցությամբ է որ կ'ըլլայ։ Մնացեալ աշխատանքը, կրթական բաժինը, աշակերտական, ուսուցչական, ինձի վստահուած է եւ ես այդ աշխատանքը կը տանիմ։ Այբ սերտարանը անցեալ տարեշրջանին էր, որ ընթացք առաւ, այս տարեշրջանին իմ հսկողութեամբս պիտի ըլլայ։ Կարելի է ըսել, որ վերամուտին արդէն ունինք որոշ թիւ մը աշակերտներու, տակաւին արձանագրութիւնները ընթացքի մէջ են, տակաւին հեռաձայնները ընդհանրապես կէսօրէ ետքերը կը հետաքրքրուին ծնողները, գիտէք, նաեւ իրարու ալ լուր կու տան ծնողները, նոյն դպրոցէն, նոյն դասարանէն, եթէ աշակերտ կայ, կը հետաքրքրուին, մանրամասնութիւնները կը գիտնան, մինչեւ ես կը կարծեմ, այսինքն այս ամսուայ վերջ կամ նոյեմբեր, աւելի յստակ պատկեր մը կ'ունենայ աշակերտական թիւի իմաստով, եւ կրթական, այսպես, գաղտնիք մըն ալ տամ, առաջին վիճակացոյցներէն ետք, հոն արդէն կը սկսի յայտնի կ'ըլլայ, որ ինչի պէտք ունի, որ մէկ երեխան Այո, հոն թիւը կրնայ նաեւ, ասենք, յուսով ենք, որ բարձրանայ։ Ասիկա ինչ կը վերաբերի աշակերտութեան, ուսուցչակազմը բնականաբար մասնագէտ ուսուցիչներ կան, կան նաեւ համալսարանական մեր տղաք աղջիկները, որոնք իրենց մասնագիտութեան ընդմէջէն կ'օգնեն կամ կը հսկեն աշակերտներուն դասերուն։ Լաւ, այսպէս, երբ որ աշակերտ մը պիտի սերտարան երթայ դպրոցէն ետքը, ի՞նչ են, ուրեմն, տուեալները, որ այդ կեդրոնը պէտք է ունենայ եւ այդ կեդրոնը եւ այդ սերտարան, օրինակի համար, զգուշութեամբ կը մօտենայ այդ հարցերուն։ Այսինքն, ծնողք մը նայեցաւ իր, որ աշակերտը պիտի յաճախէ, ինչ պիտի սորվի հոն, ինչ պիտի ստուգեն կամ գրաւորներուն պիտի նային, միայն դասին պիտի նային, ետքը պատասխանատուն ո՞վ է, եթէ գրաւորը ձախողեցաւ։ Այսպէս մեզի մանրամասնութեամբ, ինչ ըսինք, քանի մը կէտերու մէջ, այո, քանի մը կէտերու մէջ սահմանեմ, նախ առաջին հերթին ես կը կարծեմ ամենակարեւորը ապահովութիւնն է։ Այսինքն սերտարանին, տեղին ապահովութիւնն է։ Պզտիկը պիտի երթայ, ծնողքը միտքը հանգիստ պիտի ըլլայ, որ իր զաւակը ուր կ'երթայ։ Այս պարագային այս կէտի մէջ Այբ սերտարանը արդէն լի ու լի, պէտք չի կայ նաեւ ըսելու, յստակ որ ապահով եւ, այսպէս, չակերտեալ ջերմ միջավայր մըն է։ Հայավայել, հայաշունչ եւ ուսուցիչները, անձնակազմը, բոլորը հայեր են եւ ապահով վիճակի մէջ ենք։ Ասիկա մէկ։ Երկրորդ, ինչ կը վերաբերի կրթական աշխատանքի մէջ, երկու տեսակ կայ մօտեցումը։ Կայ այն, որ աշակերտ մը, որ պէտք ունի կամ ծնողքը կը փափաքի իր դասացուցակի ամբողջ, ասենք, տրուած դասերուն ամբողջացումը ըլլայ սերտարանէն ներս, եւ կամ աւելի բարձր կարգերու աշակերտներու պարագային, մէկ թեմայի, այո, մէկ դասանիւթ կամ երկու դասանիւթի, յատուկէն, ասենք, թուաբանութիւն է, կամ լեզուական նիւթ է, կամ գիտական այլ նիւթ է, ատիկա անշուշտ տարբեր ձեւով կ'ըլլայ արձանագրութիւնը, եւ յատուկ այդ ուսուցիչը կու գայ, որպէսզի այդ աշակերտին այդ նիւթին, դասանիւթին, ասենք, վերաքաղեն կամ զօրացնելու այդ աշխատանքին մէջ մնայ։ Այսինքն ուսուցիչի գործ կը կատարէ, չէ՞։ Այսինքն ինքը դպրոցը սորված է դասարանը եւ չհասկցաւ, եւ պարտականութիւն տրուեցաւ, կամ գրաւորի պիտի պատրաստուի։ Այսինքն նոյնն է, ուսուցիչին կատարած գործը կը կատարէ։ Ճիշդ, բայց մէկ տարբերութեամբ, որ այն աշակերտը, որ կու գայ սերտարան գրաւորէն մէկ շաբաթ առաջ կամ քննութիւններէն մէկ շաբաթ առաջ, որպէսզի անգլերէն ըսենք intensive վերաքաղներ ընէ, տարբեր կ'օգտուի սերտարանի աշխատանքէն, ճիգերէն, քան աշակերտը, որ սկիզբէն կամ երկու ամիսէ արդէն իսկ ամէնօրեայ դրութեամբ կը յաճախէ սերտարանը, սորված է եւ գիտէ ուսուցիչներուն, ասենք, ձեւը աշխատանքի, տարբեր արդիւնքը կը ստացուի այնտեղ։ Հիմա յաջողութեան եւ ձախողութեան պարագային քիչ առաջ արագ անդրադարձանք, հիմա քիչ մը մանրամասնեմ, կ'ըսէի ծնողները պէտք է հասկնան եւ պէտք է ընդունին, պէտք է համոզուին, որ սերտարանը կախարդական գաւազան չունի։ Ես նաեւ այս մէկը կ'ըսեմ աշակերտներուն, որովհետեւ այդ տպաւորութիւնը կայ, դժբախտաբար, որ եթէ ես իմ զաւակս սերտարան դրի, վերջ, նիշերը բարձրացան, նիշերը բարձրացան, յաջողեցաւ։ Հիմա կը հասկնամ, ծնողները կրնան հարց տալ այստեղ, որ է լաւ, ինչու մենք սերտարան կը դնենք կոր։ Բացատրեմ։ Կրթական որոշ նպատակներ իրագործելու ճիգին մէջ դպրոցը, առտու, այսինքն վարժարանը, սովորական ունի 50 առ 100, ըսենք, աշխատանքին կամ 60 առ 100-ը աշխատանքին կատարելիք։ Աշխատանքը կը շարունակուի սերտարանով, աւելի քիչ մը տոկոսը կը բարձրանայ, բայց անդին կը մնայ 20 առ 100, 25 առ 100 պարտականութիւնը եւ պատասխանատուութիւնը ծնողքին եւ աշակերտին։ Աշակերտը այն պարագան, որ ասպէս բարձր կարգերու աշակերտ է։ Որովհետեւ սերտարանէն ետք տուն վերադառնալով, եթէ աշակերտը պիտի նստի, գիրքերը գոցէ եւ iPad-ը ձեռքը առնէ կամ TikTok-ը առնէ եւ ժամերով մինչեւ քնանայ ուշ ժամ, ոչ սերտարան, ոչ վարժարան, ոչ անձնական ուսուցիչ, ոչ մէկը կ'օգնէ իրեն, որպէսզի յաջողի կամ արդիւնքները բարելաւի։ Հոս ծնողքին դերը կենսական է։ Հոս ծնողքը իր տունէն ներս եթէ օրէնք ճշդած է, որոշ սիստեմի մը վրայ կը քալէ, շատ լաւ գիտէ, որ այո, իր զաւակը վերադառնալէն ետքը պէտք է դադարի, ըսենք, կէս ժամ, մէկ ժամ ունենայ, բայց նաեւ պէտք է, կը խօսիմ նորէն բարձր կարգերու համար, նաեւ պէտք է դարձեալ կարելի դասանիւթեր կայ, որ վերաքաղ մը ընէ։ Անշուշտ։ Եւ ոչ թէ iPad-ը առնելով մինչեւ առաւօտեան ժամը 1, 2, ասոնք կը խօսիմ անձնական փորձառութենէ, աշակերտներէ, որոնք կը լսեմ իրար հետ նաեւ ինչ կը խօսին, եւ ասիկա իսկապէս դժբախտութիւն է, ահազանգ մը կայ, ասիկա տարբեր նիւթ է կրնայ ըլլալ, ուրիշ առիթով կը խօսիմ։ Կը կարծեմ, որ նոյնն է, ինչ որ դպրոցի պարագային կ'ընեն, այսինքն մենք դպրոց կը ղրկենք, որ բան մը սորվի, եւ պատահեցաւ, որ այդ պզտիկը չի սորվեցաւ, հանկարծ լման բեռը ուսուցիչներուն կամ դպրոցին վրայ կը բեռցուի։ Բայց չնայած որ այդպէս չէր։ Առաջ, այդպես չէ։ Առաջ, եթե աշակերտը չէր սորվիր, աշակերտը առաջ, եթե դուն ես յանցաւոր։ Ճիշդ։ Մենք մեր ծնողներէն այդ կը լսէինք այդ խօսքը, չէ՞, ուսուցիչը բացատրեց քեզի, դուն մտիկ ընէիր, դուն սորվէիր։ Հիմա ատ ալ որոշ տեղ մը կրնայ ըլլալ, պէտք չէ այդքան ծայրայեղութեան երթալ։ Ծայրայեղութիւն։ Այո։ Բայց ըսելիքս որ նոյնն է դպրոցին պարագային, այսինքն մենք ալ պատասխանատուութիւն պիտի ստանձնենք, իբրեւ ծնողներ, այսինքն իր պիտի ստանձնեն, եւ աշակերտը իբրեւ ինքը աշակերտ պիտի ստանձնի։ Այսինքն սերտարանի օրինակէ մեկնելով, չի կրնար ծնողքը, ըսենք թէ արդիւնքները ելլելէն ետքը հեռաձայն բանայ սերտարանի ուսուցիչին կամ պատասխան, ըսելու համար որ զաւակիս նիշերը ինչ են այսպէս, երբ որ ամբողջ ամսուայ ընթացքին նոյն ուսուցիչը եւ նոյն այդ պատասխանատուն ամէնօրեայ դրութեամբ ծնողքին կապուած է հեռաձայնով խնդրելու համար որ հաճիք, հետեւեցէք, հաճիք, պարտականութիւնը չէ կատարած գիրքը, դպրոցը մոռցած է, քիչ մը անհոգ է, քիչ մը այս է, քիչ մը ան է, եւ ընթացքը չէ փոխուած, եւ հանկարծ կը տեսնենք արդիւնքը, եւ արդիւնքին համար կը մեղադրուի կամ դպրոցի ուսուցիչը, կամ սերտարանի ուսուցիչը, ինչ որ ճիշդ չէ, կամ աւելի ճիշդ արդար չէ։ Պարագաներ կան որ այո, պատահած է, բայց ընդհանրապէս արդար չէ։ Լաւ, հիմա դասարաններու դրութեամբ մեծերու պարագային մենք ընդհանրապէս համոզուած ենք, որ երբ որ սերտարան պիտի երթան, ընդհանրապէս 7-ը, 8-ը, 9-ը, այս միջնակարգ, երկրորդականի, կը պատահի որ նախակրթարան կու գան, որ քիչ առաջ յիշեցինք, ծնողներ կան, որոնք տունը չեն կէսօրէ վերջ, եւ թէ տեղ մը կ'ուզեն որ մէկը հոգ տանի իրենց, այսինքն մէկու մը քով ըլլան ապահով, որովհետեւ կրնայ ըլլայ ծնողքը չի կրնար նայի եւ ինքը գործ ունի, եւ միեւնոյն ժամանակ մինչեւ տուն գայ այդ մաման, պապան կամ ով որ է տուն պիտի գայ, դասերն ալ վերջացուցած կ'ըլլայ։ Բայց ասոնք երկուքը տարբեր պարագաներ են։ Ինչպէ՞ս կը համադրէք դաս սորվողը միայն եւ հոգատարութիւն ստացողը։ Տեսէք, հոգատարութեան համար սերտարան յատուկօրէն կը նշանակէ տեղ մը babysitting-ի կամ garderie-ի հասկացողութեան գացինք։ Այբ-ի պարագային ըսեմ, Այբ սերտարանի պարագային ըսեմ, մենք ունենք հիմնական երեք բաժանմունքներ։ Ունենք առաջին բաժանմունքը, որ տարրական դասարաններն են, առաջին, երկրորդ, երրորդ դասարանի աշակերտութեան համար։ Կան ուրեմն նախակրթարանի։ Այո, բայց դասի նաեւ, այսինքն դասը, դասը, ես չըսի որ միայն հոգատարութիւն չէ, այո։ Երբ որ դասի կը ղրկեն նայելու, նաեւ այդ մէկը զուգահեռ հոգատարութեան։ Բնականաբար, չի նայիք պզտիկին, այսինքն երբ որ հոն է լման դասերը ընելու համար, չէ՞։ Առաջին, երկրորդ, երրորդի խմբակը կայ, նախակրթարանի դասարաններու 4, 5, 6-ի խմբակը կայ եւ միջնակարգի 7, 8, 9-ի խմբակը կայ։ Աւելի բարձր կարգերու պարագային, 10, 11, 12, ես քիչ առաջ ըսի, անձնական աւելի, private կամ յատուկ դասանիւթի մը համար, կրնայ ըլլալ յատուկ դասի մը համար միայն, դասանիւթի մէջ են դասի մը համար, կը կապուին եւ անձնական այդ ուսուցիչը կու գայ եւ այդ օրուայ կամ այդ շաբթուայ աշխատանքը կ'ընէ եւ կը մեկնի։ Պզտիկներու պարագային, առաջին, երկրորդ, երրորդի պարագային ըսեմ, որ ճիշդ է, որ դասացուցակները ծանրաբեռնուած չեն ըլլար ինչքան մեծերը, սերտարան նախ կը գործէ յստակ ժամերու, ժամը կէսօրէ, ժամը 4-էն մինչեւ երեկոյեան 7-ը մեծերու պարագային, ժամը 4-էն մինչեւ 6, 6:30 աւելի փոքրերու պարագային։ Անշուշտ ճիշդ ալ պիտի չըլլայ աւելի ուշացնել փոքրիկները առաջին, երկրորդ, երրորդ դասարանի։ Դասացուցակը աւարտելէն ետքը մենք մեր ուսուցիչին միջոցաւ նայենք, կ'ուզենք, չենք, այսինքն առիթը ձեւով մը կ'օգտագործենք, պիտի ըսեմ, որպէսզի ուսուցիչը նաեւ զարգացնէ այդ աշակերտին լեզուական, ինչու չէ նաեւ թուաբանական կարողութիւնները, ասենք, դասէ դուրս, դասացուցակէ դուրս։ Եթէ արագ վերջացուց պզտիկը, եւ ծանրաբեռնուած չէ դասացուցակը, կանուխ վերջացուց, այո, եւ ժամանակ կայ տակաւին մինչեւ ծնողքը գայ, յաւելեալ աշխատանքներով, խաղերով, activity-ով կրնայ եւ պէտք է, կրնայ եւ պէտք է լեզուական այդ պզտիկին եւ թուաբանական կարողութիւնները զարգացնելու։ Շատ լաւ, խօսինք քիչ մը տեղի մասին, ուսուցիչներու մասին, եւ մինչեւ, այսինքն, նիւթերը, որոնք ընտրած, նիւթի, այսինքն, նիւթ մը կայ, որ օրինակի համար չունիք ուսուցիչ կամ չենք կրնար, կամ պիտի ըլլայ, ու կարիքը պիտի ստեղծուի եւ ուսուցիչը պիտի ապահովուի։ Այդ ալ ձեր պատասխանատուութիւնը։ Այո, այո, բայց ըսեմ, դասանիւթերու պարագային, որովհետեւ ընդհանրապէս դասացուցակի հետեւող աշակերտներ են, որ կու գան եւ կ'արձանագրուին սերտարանը, մենք ունենք տարբեր լեզուներու ուսուցիչներ են, սկսեալ հայ ուսուցիչներ։ Այո, հայ ուսուցիչներ են, արաբերէն, ֆրանսերէնի կամ անգլերէն լեզուներու եւ հայերէն լեզուի նաեւ ուսուցիչ, ունենք թուաբանութեան եւ գիտական նիւթերու physics, ուսուցիչ, biology, կամ անոնց ֆրանսերէնը, ունենք այդ ուսուցիչը, Կը մնայ միայն այսպէս ընկերային նիւթերը, որ կ'ըսեն, ասեն, պատմութիւն, աշխարհագրութիւն, թարիխ, ժողրաֆիա, թերպիան, այդ մէկը ընդհանրապէս որպէսզի ժամանակի կորուստ չըլլայ սերտարանէն ներս պզտիկին համար, կը խնդրենք, որ տունը այդ մէկը ըլլայ սորվիլը, որովհետեւ սորվիլ է, հասկնալ սորվիլ է։ Եթէ հասկնալու հարց կայ, աւելեալ բացատրութեան հարց կայ, բնականաբար ուսուցչակազմը պատրաստ է բացատրելու։ Նաեւ այս ալ աւելցնեմ, որ եթէ պատահի, որ որեւէ մէկ աշակերտ, աւելի քիչ մը կը խօսինք 4, 5, 6 դասարանի աշակերտներու տարիքի, եթէ պատահեցաւ, որ դասացուցակը ամբողջացուց եւ, ասենք, գրաւոր չի գայ յաջորդ օրուայ, կայ յատուկ նաեւ սենեակ մը, ուր ինքը կրնայ այնտեղ, ասենք, իր դասընկերներէն կը հեռանայ եւ այնտեղ նստելով սպասելու համար ծնողքը, ասենք, օժտուած է Wi-Fi-ով, դասագիրքերով կամ ընդհանրապէս ընթերցանութեան գիրքերով, որպէսզի չակերտեալ օգտաշատ ժամանց մը ըլլայ, մինչեւ ծնողքը գան։ Ո՞ւր, ո՞ր հարկը տրամադրուած է Այբ-ին համար։ Աղբալեան համալիրի երկրորդ հարկը։ Երկրորդ հարկը։ Երկրորդ հարկը, սրահէն, այսինքն ժողովասրահէն դէպի անդին։ Այո։ Վստահաբար վճարումով պիտի ըլլայ եւ վստահաբար որ նաեւ յատուկ գիներ ճշդուած կ'ըլլան, որպէսզի ծնողները քաջալերուին, եւ պէտք է ըսել, որ այս օրերուն իբրեւ ծնող դուք ալ գիտէք, տնտեսական այդ տագնապի այս վայրկեաններուն դպրոցի հազիւ կը հասնի, այսինքն դպրոցի կրթաթոշակ վճարելու հազիւ կը հասնին ծնողները։ Վստահաբար այդ բոլորը նկատի առնելով նաեւ յատուկ կը գանձուին գումարներ, այսինքն ոչ երեւակայական գումարներ, չէ՞։ Վստահաբար։ Որովհետեւ կան հիմա սերտարաններ երեւակայական գումարներով։ Գիտեմ, տեղեակ եմ կարգ մը սերտարաններ, որ, ասենք, գումարը եթէ լսես, դպրոց կը ղրկես այդ գումարով։ Այդ գումարով դպրոց կը ղրկես, իբրեւ ծնող նաեւ կը սկսիս իսկապէս պահանջելու, որ յաջողի զաւակը։ Հոն կը հասնի, եթէ այդքան գումար, այդքան երեւակայական գումար պիտի վճարէ ծնողքը, չէ, կը սպասես եւ կը պահանջես, որ յաջողի։ Նոյնիսկ եթէ զաւակդ անհոգ է, աս է, ան է։ Մեր սերտարանի, Այբ սերտարանի պարագային, այո, սակեր ճշդուած են, նկատի առնելով այս բոլոր գործօնները, որ ըսիր, տարրական դասարաններու առաջին, երկրորդ, երրորդ դասարանի աշակերտներու պարագային ամսուայ արձանագրութիւնը 150 ամերիկեան դոլար է, չորրորդ, հինգերորդ, վեցերորդի պարագային 200 ամերիկեան դոլար, իսկ եօթը, ութը, ինը պարագային 250 ամերիկեան դոլար ամբողջ ամսուայ վրայ։ Իսկ եթէ յատուկ դասանիւթ, կայ դրութիւնը, չէ՞։ Այո, ժամական դրութեամբ է, այդ մէկը կախում ունի, ասենք, ինչ դասանիւթ է, քանի ժամ, հոն սերտողութիւն մը կ'ըլլայ եւ յստակ սակ մը կը ճշդուի, բնականաբար նկատի առնելով միւս բոլոր ազդակները։ Հարցազրոյցի սկիզբը մենք խօսեցանք երեւոյթի մասին սերտարանի եւ ըսինք, որ այս պահանջը երկու կողմէն է, թէ ուսուցիչները պէտք ունին, թէ աշակերտները պէտք ունին։ Անդրադարձանք աշակերտներու կարիքներուն, պէտք է նաեւ քիչ մը ուսուցիչներուն ալ տեղ տանք։ Այս օրերուն մեր ուսուցիչները, միայն այս օրերուն չէ, մենք, ես 40 տարի, 50 տարի, չեմ գիտեր, այսինքն, միշտ ալ մենք մեր ուսուցիչներուն համար ըսած ենք, որ մեր ուսուցիչները մէկական հերոսներ են, այսինքն Superman, Spider-Man որ կը խօսին, մեր ուսուցիչները մէկական հերոսներ, իսկական հերոսները իրենք են։ Տագնապի, տնտեսական տագնապի տարբեր հանգրուաններուն նոյնիսկ երբեք չյուսահատեցան եւ տակաւին կը գործեն, կը շարունակեն աշխատիլ հայկական վարժարաններէ ներս եւ կ'աշխատին դաստիարակել ու պատրաստել վաղուան մարդը, դուք ալ ներառեալ։ Ուրեմն, պիտի հարցնէի, որ ուսուցիչներուն պարագային ալ այսպէս հաճելի եւ կամ յաւելեալ եկամուտ է, չէ՞, այս օրերուն ուսուցիչներուն համար, որովհետեւ կարիքը ունին, ճիշդ է, դպրոցները կը տրամադրեն, բայց տնտեսական տագնապը այնքան ծանր է, երկիրը այնքան տառապանքի մէջ է տնտեսական, ճիշդ։ Ուսուցիչը իր այս բոլոր աշխատանքին կողքին Ժամանակին չէիր մտածեր, չէ՞։ Կը մտածէիք, օրինակի համար։ Ժամանակին ըսելով, այսինքն, բաւական տարիներ առաջ, եթէ պիտի ըսեմ, ես անձամբ կարելի մէկ աշակերտ մը ունէի այսպէս, բայց չէի աշխատանք թափեր կամ ծրագրեր, որ սերտարանի մը մէջ ուսուցիչի, ասենք, պաշտօնեան ըլլամ եւ այլն եւ այլն։ Այո, այսօր ուսուցիչը իր այդքան ծանրաբեռնուածութեան կողքին նաեւ կը ստիպուի որ երկրորդ եկամուտի աղբիւր մը փնտռել, որն է սերտարանի կամ անձնական աշակերտներ ունենալու, ասենք, երեւոյթը կամ ճիգը կամ աշխատանքը։ Եւ այդ մէկը կ'ըլլայ որ իր ուժերուն հաշուոյն։ Դժբախտաբար, բայց եւ այնպէս, այո, վերջաւորութեան կ'օգտուի կոր ուսուցիչը, կ'օգնէ կոր նաեւ իր դրոշմը, որ արդէն կը դնէ դպրոցներու մէջ, նաեւ առիթ ունի կէսօրէ ետք յատուկէն որոշ աշակերտներու աշխատանքին կամ ինչու չէ նաեւ կեանքին եւ մտածելակերպին, նկարագրին նաեւ իր դրոշմը դնելու։ Այսինքն հոս ալ ուսուցիչին նաեւ ասես գոհացուցիչ բան մը կայ, որ շօշափելի չէ, եւ ամէն ինչ շօշափելի առարկաներով կամ նիւթականով չէ կեանքի մէջ։ Ըսեմ ապագայի ծրագրի մասին, Այբ-ի պարագային։ Մենք ապագային, ապագային ըսած եմ մօտիկ ապագային, կը ծրագրենք նաեւ տրամադրել հոգեբանական, այսպէս, օժանդակութիւն աշակերտներուն կամ այն աշակերտները, որոնք կը տառապին որոշ, այսպէս, կրթական դժուարութիւններէ, տառերը ճանչնալու, կարդալու, այսպիսի հարցերով, այս ալ նաեւ, այս ծառայութիւնն ալ կը ծրագրենք որ մօտիկ ապագային ունենալ, ոչ ներկայիս, որ տակաւին ընթացքի մէջ է, տակաւին, այսպէս, սկսած է սերտարանը գործել։ Անգամ մը որ Ճիշդ։ Ընթացք առնէ, այո, եւ որոշ, ասես, թիւ մըն ալ ունենանք աշակերտներու, բնականաբար կարիքն ալ կը զգացուի այդ ծառայութիւններուն, որ այսօր բոլոր դպրոցները ունին եւ պէտք է որ ունենան։ Անշուշտ աս իսերէն հետ նաեւ շնորհակալական խօսք մըն ալ կ'ուզեմ ըսել տնօրէն խորհուրդին, ասեն Աղբալեան համալիրի տնօրէն խորհուրդին, որ, այսինքն, մնայուն նեցուկ է կոմիտէին կողքին նաեւ, ինչ որ թեքնիկ իմաստով կամ շէնքի իմաստով կարիք կայ, ոչ մէկ ատեն, ոչ մէկ վայրկեան մերժած են եւ չեն զլանար։ Վստահաբար։ Լաւ գաղափար է, ուրեմն յառաջիկային ատոր մասին ալ կ'անդրադառնանք, երբ որ այդ բաժանմունքն ալ բացուի պաշտօնապէս եւ ընդունի այն երեխաները, այն պատանիները, որոնք իսկապէս դպրոցական կեանքի մէջ որոշ մարտահրաւէրներ կը դիմագրաւեն եւ կարիքներ ունին, եւ բան մը, որ ժամանակին, այսպէս, պիտակը կը տրուէր ծոյլ, հիմա այլեւս առիթը կ'ունենան այդ պզտիկները համապատասխան ցուցմունքներ ստանալու եւ ինչու բարելաւելու, չէ՞, որպէս դպրոցի մէջ մնան։ Լաւ, ընկեր Գրիգոր, մենք պիտի փակենք մեր հաղորդումը։ Ուզեմ այսպէս մանրամասնութիւններ արձանագրութեան մասին, երբ, ուր, ինչպէս, ատոնք ալ փոխանցենք, թէեւ մեր ունկնդիրներն ու ակնդիրները Վանայ Ձայն կրնան հեռաձայնել եւ մենք կու տանք մանրամասնութիւններ։ Այո, մենք արդէն Facebook-ի էջով, Նիկոլ Աղբալեան կոմիտէի Facebook-ի էջով, Այբ ծրագրի մասին մանրամասնութիւններ այնտեղ կան, կրնան կապուիլ ինծի հետ, անոնք, որոնք հետաքրքրուած են, թէ նաեւ իբրեւ ուսուցչական կազմի մաս կազմելու, եթէ կան ոմանք, որ այս առիթը կը փնտռեն, եւ ծնողներ, որոնք կ'ուզեն կապուիլ, անշուշտ կրնան ինծի անձնական կապուիլ կամ Facebook-ի էջով, մանրամասնութիւնները վայրկեանին կը փոխանցենք, ժամերու դրութիւնը, վճարումի սակերը եւ այլն, այս բոլորը յստակ, այո։ Սկսաք դուք արդէն, ինչ այդ կը Արդէն մէկ շաբաթ է, 8 օր է կը գործէ սերտարանը։ Այո, շատ լաւ, յաջողութիւն պիտի մաղթենք ձեր աշխատանքներուն։ Շնորհակալութիւն ձեզի։ Տայ Աստուած, որ իրաւ ապահով եւ հանգիստ տարեշրջան մը անցնենք, ամէն իմաստով, ոչ միայն սերտարանին, Լիբանանի հայկական վարժարաններու, Լիբանանի բոլոր վարժարաններու կրթական իմաստով, պէտք է ըսել, որ ամէն բանէ առաջ, հիմա դուրսը կրնայ ըլլալ այսպիսի մաղթանքներ չեն, մենք կ'ընենք ատի, չէ՞, ապահով տարեշրջան անցնենք։ Այո, այո։ Մանաւանդ անցեալ տարուայ փորձառութեան հետ։ Տայ Աստուած, որ չկրկնուի։ Շնորհակալութիւն ձեր ներկայութեան, ձեր ժամանակէն, սուղ ժամանակէն տուիք մեզ իբրեւ ուսուցիչ, կը հասկնամ ատի, շնորհակալ ենք եւ յաջողութիւն։ Շնորհակալ ենք Վանայ Ձայնին, աս առիթը տալու համար մեզի Այբ սերտարանի մանրամասնութիւններու մասին խօսելու, անշուշտ յուսով ենք, որ այլ առիթով ալ նաեւ այլ ծրագիրներով կը հանդիպինք։ Մեր զրուցակիցն էր, սիրելիներ, Այբ սերտարանի պատասխանատու ընկեր Գրիգոր Էքմեքճեանը։ Շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան, Ձայնի հաղորդավար Անտոնին, եւ մենք կ'ըսենք ցտեսութիւն։